Ɗiɗi on ɓuri welde ma tati haa nayi. Ay, ay, non ko ɗo woni yiite nge. A naadi yiite kam ma ɓayno ko daɓɓoy ɗiɗoy. Ee, mi yewta woni. Na gonɗiije walla ñamuusude. Ɓe ko goreeɓe baabe mum. Goonga, he, o yagani haalde. O, mi wi'i a dunke, a boñe ko, a dunke. Wowli dey, ɗa. Ko haali. Ɗo a yani ɗo hoore ma. No, ko nayi ɗo ko mi faami. Sa yii ɗi piiji ɗon no waɗde ko affaire nawliki ngu wonno heɓude ɗum. Baabe mahi, kono ko waawɗo ko haali ko. Ɗi ɗe ngulli o ɗo, si tawi. Ɓe ɗi gosori goɗɗi mum kañ kadi waɗata to en heyi oyno moɓɓe won. Yo, pop, pop, hey. Ɓe si ɗi gosori goɗɗi hare ɓe adda hare ɓe ala hakke. Nande ɓe rewa ɗo si ɓe ɗum. Nande a woppuno wari ɗo ni ɗum ɗo. Ko feeri ɗo ɗo ni o ita wonti ni. Ɗum ina ɗo ɗo. Ɗum wona taake, a yara ɗum, taake, a ɗo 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 ɗo. Min ala bien. Na ɗum ko andi weltaaki. Wonu min kam. No gasa ko makko ko gasa e wonde. Mahi, mahi. On haali ka. A remay. A yaatin. Parce que ɗum ɗo, mi gasata e wata wonde. Min ɗo mi yewtima ko nawni ko ma ɗo ko woni wadde ɗum sa nani ɓe ɓe ɓe. Are ma min mi welama ko. Nangu mo baaji na mo haajano o hollata honto woni. Wonno ɗo ka yaasi on kan ka mo andi si tawi woni na oya. E acce, acce ya on nani. Moɓe Pawlo mon de ya. Tanja ne acce. Tanja ne acce. Yahe. Heɗanama. Mi haalino de. Woni ɗo buuɗe haa ya. Ka laaɓi jomba. Haalanino de. Sabuna. Arma ɗaɓɓo e goɗɗi e gooto. Hannde o ñaamataa ɗo. Hannde o ñaamataa ɗo. Oɗo ɓay ko neene gooto jo an woni. Yaa en ɗaɓɓana men ko min ñaama. Parce que kanko si o ñaamataa de. Kanko woni si ñaamataa. Min ɗo min mi ñaamay. Parce que min la waɗde métier. Kanko woni ɗo si alaa waɗde métier. Min la waɗde métier. Awa haray mo alaa waɗde métier alaa ko nder galle ɗo baaba. Ko an anndi ɗum. Ɗum ɗo. Min ka jatu ɗo mi ñaamay. Mi ñaamay haa mi ndaara ko ñaamaaki, mi ñaama kadi. Mi ñaama kadi, sa ketaake yam mi ñaamore. Min sa immila min miɗo wujjuma. Sa immila hannde kadi miɗo wujjuma. Ɗum wona ko ko yannama ɗum ko min koye naawi guyru. Yannama ɗum naawi guyru. Aha, no woodi ko mi wujja. Million ji million. Ñande ɓe ñande piw no muta. Ñande ɓe ñande piw no muta. Mi wowlay. Si mi wujjay. Min si mi wujjay goɗɗo ko million ji ɗi si mi wujjay. Na bii ɗum Nescafé, e ko ala, o e ko ala nafa. Mi yannama. À partir de l'instant, à partir de l'instant. Wurdu warda. An no mi wiima haa mi ronkinde ɗo yewta, ay tawa gite tati e ngo yeeso ma. Bes. Si mi itti gite ɗe Muusa. Si mi itti ɗe Muusa, ala mo wata yigol mo. Mi yitti ɗum. Mi yiyata moƴƴana ɗum, baabe. Sa ñaaba no hewti, si ñaaba nangi ma yaato, hara adda ɗum ka galle. Fes. Onon kadi accee mettingooɓe. Non, non, non. Les baaben kamɓe chaque fois. Kono ñande warɗo yo ko metti ɓernde on. Alors que ɗon anndi ko rek marɗon ɓiɗɗo. Yiitere ɓiɗɗo suudu e yaasi ko bette marɗon. Kono ñande arɗo yo ɗon ɓiɗɗo. Kaa ko ɓay ɓiɗɗa on na muybi. Awa ɓiɗɗo muybi na jowa ke nani. Yo. Ɓe nan ko yon deƴƴi. Ko ɓenni ko tan sonkana. Awa min na ɗum ay hannde hay ɗum mi noddiri on ɗum. Anndi min ko mi marnoɗo jawdi haa kono si a jombi goɗɗo addi ka ma, a wolantama ko woni kon ka ma tigi tigi on, ko mata koɗa seeɗa. E haray miɗo mari maseñi seeɗa ko mi waɗanta ko. Ko ɗum ɓente soso maseñi. Haray ko mi noddirma, ko ya waɗanan compte rendu o. Ndaaron kala ko manki ka nder suudu ɗo. Ndaara koyen e koyen. Ka ñamete o waalata ɗo. Ka doomi ɗi waalata ɗo. Ka daameeji ɗi waalata ɗo. Ko jaata koliiji ɗi waalata ɗo. O wala non mi fof. Ko honɗum e honɗum manki. Sita non mi no didori non. Haray ko ɗum mi faalaa anndude. Mi faalaa ɗaɓɓude remorkuwal iwreengal laakara ara ka aduna ɗo. Parangol en suudu ndu. Haray ko ɗum. A nani wurdu warga? Baabe. Nene, o nani? Mi nani ko baaba ma wi ko. Min non si tawi ɓe lanndike non ɗo. Min faaleeji an na ɗuuɗi ka nder suudu ɗo de. Faaleeji an na ɗuuɗi moƴƴa non. No wowlu fof ko mi lanndi ma, hey, wota accu fus. Wowla nan no wonir non fof ta suudu. Wowlu fof. Wowlu fof. Fof wowlu e ngal ɗo ko maleyka woni mi e neldude. Wowlu dey. Piiji ɗin ko laakara woni e iwrude ara aduna ga. Yo. Sikku si mi wowli on sooday. E min ni mana ko sooday. Kamɓe haali ɓe sooday. Basin ji an ɗi mi mari ɗin fof lanni. Go'o miɗo lanniri basin. Naam. Ɗimmel mum perruque ji an ɗin fof ko lanni. Naam. Tammel mum o yii hay daande an nde seede mum o. Mi alaa chef. Mi alaa ko wotani kelɗuɗi. An non gila jombuɗo maari a waɗa seeni koy tawi ko ɗo ɗi lanni. An a wattano woni seen fes. On lanndi ko alaa kon kan. E yo gonga de, wol miɗo wiya hara ina e woni hara ko ɗo woni no, ko ɗo ɗi lanni. Ko alaa kon. Ni mi alaa chaîne. Fayda fof so mi alaa ka suudu ko mi woduno fof ko lanni. Conci an ɗin lanni naɗe. Ñaametee kan ko buuɗe. Ɗum ɗon ko wakaja. Awa anndi fus ardaani e mum ko jombanɗa an artu ko an ɗum ɓe addori. Mi yiyaa ɗo piiji fus e yewtere ɓaawo ma. Jooni non, na fii no woodi ma alaa. Kono ñinni yo men wowlu ko men manciri soodon ka. E, on sa wowli a yii ɗum ɗo fof hari alaa. Anndi, adi man ko foti a sitay goɗɗum ɗum. E hara inna goɗɗum woni. Kono a wii fus alaa. Hara ɗum ɗo a faala lamma pindi. Walla ndin ɗon ko fuɗɗi hay ka ñameteeje ɗe woni non ka. Sikki dey, ɓayle nenan to woni, min mi wowlaali taw. Min e ñaa hay datti kin ko deux places wonnoo to. Miɗo faalaa min kadi quatre places. Ka goreeɓe an ko mi naati yo ko quatre places woni to. Hino kadi ndu suudu ndu na duwa crépi. Sen crépi ndu jooni pentire. Min ka dow wala ko ka ɓuuɓɗo mettiti lam. Ka. Hannde ka ko danki mi faalaa ka. Danki deux places ki yaltinane oɗo ka salon. Hey, hey. Hakko no ñen quatre places. Lakin non dey, lakin non. An no min fuƴƴata jooni. Lakin. A ɓiɗɗo gorko mi wonno. Min ko nene ma mi ina. Sa filiti tawi kono no fii quatre places ma ɗum ko guuta a yiyana mi. Ɓe kadi tappi yon lanni koy. Suudu ndu miɗo faalaa yon pentirana, sabu naade ma daaneeji ɗi moggo warii la. Oh. Danki kin yaltinen kin ɗon sonnon lan quatre places. Ceerno Coppi gayni no wi'ude wo ko laabel wi'etee. Ɗum non a maray ko gunndo on non. Si a wi'i ɗum ndaara furŋiti. Hanki kadi ko mi yewu ko ka caangol. Conci an fof yoolino ko mi alaa conci. Awa, baaben maa de woodi, ɓe soodani ko. Gasi Alla Alla. Ko yewtuɗon ko mi nani. Si Alla jaɓi, aman on ara e wallitaade on koy. Saa'i hewtii mo aman on arata wallitaade on. Si on jaɓii de. Accee mi lanndon baabe. Honɗum woni on aman? Aman? Eyo. On aman mo wonɗaa e nande ɗon. Ko wonɓe nata o har ko hurmunooɗo kufaaruujo on. Ko on yi'ata hino yaha tawa goɗɗo hino ñaamude, o jaɓɓito ñaametee on, o ñaama, o yaha fes. Maa o ara o tawa miskiino no jooɗii no maapi ko ñaama, o ara o ittina on ñaametee, kanko o ñaama. O ara o tawa ko wallina o mema, ko wi'etee aman on. A waray aman on no arde wallitagol ɗon, si Alla jaɓi ngal nani. Accu, accee mi lanndoo, o yi'iri aman gite mon ɗen? E, aman on min miɗo wondi e makko. Na mere na son alaa men waɗande ko men faalaa kon. Parce que on gaynii haalde ka. Aman on ara wallitagol en ngal. Si Alla jaɓi nani. Ɓay haa an tigi a woni aman en ngal. Astagfirullah. E, sa wi'i ɗum min ñaama jawdi amon ndi wi'a ɗon kadi astagfirullah. Kono anndi min ko non problème o. Koto saawe, ko jelu wallinan ɗon na? Ko jelu yiɗa koore tabal? Ko jelu wallinan ɗon na? Ko ɗum gandi. Aji walli ɗo. Ee! Ake, ake, mi haalna ma ko yonantama, ko yonantama, a landaaka si tawi si yonay. Ko maafe teewugol mi faalaa hannde. Yo. Ee, har mi nanaali hon. Maafe teewu mi faalaa hannde. Jooni non ndaaro ko waali ɗon, ko si tawi no yone maafe teewu waɗan non jooni, yaa defana. Min kam mi añaa maafe teewu. Maafe teewu noy no welammi haa no welammi min kadi. Nani, waɗan e maafe teewu hannde. Eyo. Jooni non anndi ko mi waɗi? Miɗo naatde ka suudu, mi ƴetta buuɗi waali ɗin ka suudu. Mi yaha ka maani, mi sooda maafe. Ɗo mi arde hara on yehi ka buuseri on suudu e teewu on addi on ɗum. On nani? Si maa ɗum, si mi ari, on ñaɓitto mon on, goɗɗo e men accanay ɗo on. Yo on acca non men, maa min mi yaha mi accana on. Ko honto min tantama teewu, an tigi hiɗa anndi mi alaa mbuuɗu. Yee! On anndaa golle mon ɗen, onon e ɓiɗɗo mon? Ee. Yo, ta ewno kay yandi woto taw hara jemma o. Ayi, pallardi ni, ayi ndi. Ayi, pallardi. Sa wowli haa ndi pallardi nani ɗum ɗon, naɓi ndi hewtanani jama o. On anndaa golle mon ɗen onon e ɓiɗɗo mon. Jooni miɗo yaade ka maakiti, yo mi ar mi tawa teewu alaa ɗo ko mi defa. On heewde ka buusori sono teewu addani lan, on anndaa. Ndaara alaa wattaare ɗum. Min a wii lan hannde ko maafe teewu faalaa soode, ari hakkille amen yehi e teewu ngu, jaka ko min ittatal ka jiifa. Hey, hey. Hey, kala ɗum bebe, aro. Hey, ɗo. Milan gollude koy. Ye. Ɗum tawi, naati ɗo. Ko ɗum perto ma jooni, daande la wona, debe la wona. On juuɗe ɓure ngo, tun faami kene ɗo ɓuri ɗum ala. Jippi leyda. Wonta ka toowi ton. Iyo. Ko wone ko toowi ton tun si ko hecci on tigi. Ko min wonta ke tas ɗo wona ley. Ɗo annda e hay calla. Mbiran silan ko min golle kon kadi hannde kadi e sonkangol lan ka. Hey kam. A nani ko nene ma wolɗo ko? Mi nani. Eyo, awa hiɗa anndi non? Min sayre, ko to sayre ɗa anndi fus mi ala. Mi ala hannde, mi ala janngo. Jooni non le neene ma kañum ƴetti ɓernde mum nden pompi nde foti wa tombola on. Anndi tombola njani ɗi wiyetee ngi gañetee ngi ngin. Ɗum pompuke waɗi ni heddike ɗon fettugol. O wi'i lan no o so wi ko maaki to hewtiti ɗo, si tawi teewu ngun hewtaali haray goɗɗo e men accana ɗo way. Miɗo anndi non hinaa mbiɗo on accanta ɗo goɗɗo. Ko min haray saati accande on ɗo. Kono non mi wakkilaaki ɗum non. Jooni non haray mi heɗike ma, ɓay ɗa anndi ko mawɗo woni woo mawɗo, haray ɓiɗɗo on kañum kadi no mari hakkil ki yo ala. Jooni miɗo heɗi ma an kadi, ko honɗum marɗaa ko wallitoɗaa mi e nder ɗum? Min baaben, lan mari solution gooto pet. Yo. On faami? Naw. Si en waɗi on non solution. Naw. Ah, feere enen tan enen haɓata few. Pes. On faami? On solution an on anndi ko honto? Ka buuseri to. On faami? Si yii ɗon jooni. Na mari weldiijo ka, nina, hey, aɗa neɓi wala ne on fii o weldiijo ma ka buuseri. Ɗon se yehi. Abbe mi gayna on haalan. No, ɗa tanƴini ko mi sikki en heɓay tew se yehi to. En heɓay ɗon, en heɓay buy non kadi. Ay, ay, awo, awo, on faami? En heɓay buy. Se yehi. Mi anndindiraa ton e gooto dey. Onon kadi on anndira e gooto. Se yehi. En wujjay woni. Hono? Heɓi ɗo. Ɓaɓen. Ɓato ɗo. Wi'uɗa honno? Se yehi. Faamilan ni wi'uɗa se yehi. Ini se yehi. Ko e wujju en ɗon en heɓay tew. Ɓato, ɓato, hey. Ɓato ɗo wi'uɗa, se yehi. Mi anndi an wurdu warda nga yiɗa lan. Hakkunde men Alla. Koko kaafaaje e laɓɓe ko honkondirta ko ɗo wi'ata mi yo mi yaw. Ko soppaade hay ko yiyaali ko luutondirta wi'a mi min ko ɗo mi yahata. Ko mi hakka fii tew, ko mi hakka fii tew ɗon mi yahaali ka buuseri nani. Si a faala an e nenne ma on jampa e lan to, so mi yasa to. Kono mi yahataa ka buuseri. Gasi. Fes. On faami? To yaw ton. Lan anndi nokku goo ɗoo kadi. Yo, si nan do amon are amude hoore ma, mi yahata makka. On faami? Lan anndi ɗoo nokku goo. Ɗon non se yehi ɗon, naam, ɗon fus alaa ɗon. Ɗon lan anndi ɓen non, ɓe new ɓe acciti ɗon. Gerto ɗen ka to. On faami? Ɗon joom mum ɓen non ɓe alaa ɗon. Yo. Ɓe new ɓe acciti ɗon. Sondo sa emiri ɗon, mi yi'a woɓɓe no ƴetta gerto ɗen immoya. Landike ɗon haa ɓe ni wo goto jaake. Jooni non mahin ɗon, mawɓe ŋaa ko henani wo adden ka men ga. Mahin holla. Mahin. Iko ya. Eyo. Kono ɗon se yehi en heɓay buy. Sa wowli non fii buuseri mi warta dey. Mi wolta, mi wolta. Fii buuseri mi warta fes.